Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada hari ini saya akan sharekan iaitu basic arah pergerakan trend dan basic arah pertukaran trend. Okey. Basic ini terlalu penting untuk para newbie dan para pemula yang baru mencuburi bidang forex. Ini korang perlu tahu basic arah pergerakan trend. Okey. Jadi yang pertama, arah pergerakan trend ada 3 jenis. Okey. Ada 3 jenis. Okey, saya highlight. Okey. Yang pertama adalah uptrend, dan yang kedua adalah downtrend, dan yang ketiga adalah sideways. Okey. Ini adalah jenis-jenis arah pergerakan trend. Okey. Dan price bergerak secara zigzag. Okey. Dia tidak bergerak secara lurus. Okey. Jadi di sini cara untuk mencari arah pergerakan trend ataupun marking, kita akan menggunakan SNR yang telah kita pelajari sebelum ini. Jadi basic SNR teramat penting untuk mencari arah trend di dalam forex. Okey. Selain dari itu, untuk kita entry dan untuk kita mencari take profit ataupun TP. Jadi pada ini saya akan sharekan iaitu cara marking arah pergerakan trend dan cara mencari arah pergerakan trend. Okey. Jadi di sini saya buka pair Euro USD. Okay, kerana di sini ada sedikit contoh yang cantik untuk berkenaan yang kita akan belajar pada hari ini. Okey. Jadi cara pertama, kita ambil trend line kita. Okey. Kita ambil trend line dan kita akan mencari support, di mana support yang paling rendah. Okey. Jadi di sini adalah support kita. Okey, di sini adalah support kita. Jadi saya akan note marking sini sebagai S. Okey. Keyword untuk mencari arah pergerakan trend adalah keyword resistance. Price yang previous resistance yang terdekat ataupun resistance yang pre-resistance yang terdekat. Okey, contohnya di area sini. Di sini saya letakkan sebagai S.
ataupun support. Okey. Jadi di sini macam mana untuk kita marking arah pergerakan trend. Okey. Saya perbetulkan trend line. Okey. Jadi di sini kita ada previous resistance yang terdekat. Jadi price ini yang break previous resistance ini. Jadi ini adalah resistance kita yang baru. Okey. Okey. Jadi cara marking dia sama macam kita marking support and resistance. Sebab itu SNR amat penting di dalam bidang forex. Okey. Di sini adalah S ataupun support, dan di sini adalah R ataupun resistance. Jadi di sini dia buat resistance yang terbaru dan retrace dan membuat support. Okey. Dan dia membuat support. Okey. Pada hari ini kita tak akan menggunakan S sebagai support dan resistance sebagai support. Kita akan menggunakan LL short form untuk lower low. Okey. Dan HH short form untuk higher high. Okey. HL short form untuk high low. Okey. Dan LH short form kepada lower high. Okey. Jadi apa itu lower low dan apa itu high high, high low dan lower high? Okey, di sini saya akan share apa itu lower low dan high high. Okey, jadi di sini adalah support kita yang terendah. Jadi di sini adalah lower low kita ataupun LL. Kita tak akan menggunakan R dan S. Okey. Jadi di sini lower low ini, dan dia membuat rally, dia rally up, dan rally up ini telah break resistance yang berdekatan. Jadi R ini adalah sebagai high high yang terbaru. Jadi selepas dia membuat high high, price, okey, saya akan beritahu price tidak bergerak secara lurus. Jadi dia perlu membuat retracement, iaitu price adalah bergerak secara zigzag. Okey. Ini adalah key untuk kita mengenali arah pergerakan trend. Okey. Jadi ini adalah retracement. Okey. Ini adalah retracement. Okey. Dan retracement ini dia menjadi support. Jadi support ini kita akan tukarkan kepada high low ataupun HL. Okey. Kenapa saya marking sebagai HL? Ini kerana low di sini okey, low di sini lebih tinggi daripada lower low ini. Okey. Jadi daripada high low ni, okey, daripada high low ni dia rally up dan break previous high high yang terdekat. Jadi kita ambil trend line ni, kita marking macam kita marking SNR, okey, pada open dan close price. Dan ini adalah high high yang terbaru ataupun
resisten yang terbaru. Okey, macam yang saya bagi tahu tadi, price tidak bergerak secara lurus, tetapi price bergerak secara zigzag. Selepas dia membuat high yang terbaru, dia mesti retracement. Dia mesti retracement, dan ini adalah high low kita. Jadi kalau ada dua macam ni, macam mana kita nak marking? Seperti yang kita belajar sebelum ni, kita akan marking pada dua-dua, iaitu SNR yang sama baris, ini support yang sama baris. Saya taruh arrow up. Cantik. Saya tambah sikit. Oops. Jadi di sini adalah high low kita. Kenapa saya marking ini sebagai high low? Seperti yang saya bagi tahu tadi, ini kerana support ini lebih tinggi daripada support ini, ataupun low ini lebih tinggi daripada low ini. Jadi di sini dia buat rally up lagi. Dia buat rally up dan dia membuat resistance. Jadi kenapa saya tak pilih resistance ini? Kalau korang tengok betul-betul, di sini, ini di area sini, kenapa saya tidak marking ini sebagai resistance? Korang ingat balik apa yang saya bagi tahu sebelum ini. Keyword untuk mencari SNR. Jadi keyword untuk mencari resistance ialah open price candlestick bull telah dimatikan oleh close price candlestick bear. Itu untuk keyword mencari resistance. Jadi keyword untuk mencari support ialah open price candlestick bear dimatikan oleh close price, oleh close price, oleh close price candlestick bull. Saya highlight yang ni. Jadi ini adalah keyword untuk mencari support. Saya highlight yang ni. Jadi kenapa di sini, di area sini saya tidak marking sebagai resistance ataupun high. Kalau saya proposalkan sikit, open price candlestick bull ni tidak dimatikan oleh close price candlestick bear. Jadi ini bukan resistance dan bukan high. Untuk mencari SNR, kita perlu menggunakan time frame H1 ke atas. Jadi ini adalah high kita. High. High. Kenapa? Sebab di sini candlestick open price candlestick bull dimatikan oleh close price candlestick bear. Jadi di sini
Jadi di sini dia turun membuat retracement. Okey, sekadar retracement. Okey. Dan ini adalah high low kita. Sorry. Ini adalah high low kita. Okey. Di sini break high ni. Okey, dia break high ini. Itulah break. Jadi ini adalah high kita yang terbaru. Okey, ini adalah high kita yang terbaru. Okey. Okey. Jadi selepas dia membuat high, seperti biasa price bergerak secara zigzag. Okey, dia membuat retracement di areas ni. Ini adalah retracement ataupun pembetulan arah. Okey. Jadi selepas dia membuat high di sini, dan ini adalah high low kita. Ini adalah high low. Ini disebabkan candlestick bull ni walaupun dia gap, tetapi dia break open price candlestick bear. Okey, ingat keyword yang ni. Okey, ingat keyword untuk mencari SNR ini. Okey, jadi ini adalah high low kita yang terbaru. Okey, dan dia membuat high low, dia buat low high, dan dia buat low high low, dan ini membuat high yang terbaru. Okey, buat high yang terbaru. Jadi di sini adalah high yang terbaru, dan dia membuat retracement. Ini adalah high low kita. Okey, ini adalah high low kita. Okey, jadi di sini saya akan delete dulu targeter di sini. Okey, saya delete kejap. Okey, saya delete. Okey, jadi di sini daripada high low ni dia naik, tetapi dia gagal membuat high yang terbaru di area sini. Dia gagal membuat high yang terbaru. Jadi di sini adalah kita punya lower high. Okey, ini adalah lower high atau LH. Okey, adalah lower high. Jadi kenapa saya marking di sini sebagai lower high? Ini disebabkan high ini telah gagal membuat high yang terbaru, dan tiba-tiba dia break high low di sini. Okey, dia break high low di sini. Jadi ini adalah lower low kita. Okey, saya ambil di sini. Ini adalah lower low. Okey, sama juga kenapa saya tak ambil di sini. Okey, ini disebabkan close price candlestick bull tidak mematikan open price candlestick bear. Okey, jadi ini adalah lower low kita. Ini adalah bermaksud trend mula berubah. Okey, signal trend mula berubah. Dan di sini dia buat retracement. Okey, retracement dan dia turun. Okey,
kenapa di sini saya marking sebagai lower low? Okay. Saya tidak marking sebagai high low. Ini disebabkan low di sini lebih rendah daripada low sini. Okay. Jadi di sini close price candlestick bear telah mematikan open price candlestick bull. Jadi ini adalah ini adalah lower high kita yang terbaru. Ini adalah lower high. Jadi selepas dibuat lower high yang terbaru, dia pun break lower low dan membuat new lower low di area sini. Dan ini adalah lower low kita yang terbaru. Jadi seperti biasa, dia akan membuat retracement. Retracement di sini. Dia membuat retracement dan dia break. Jadi retracement ini adalah lower high kita yang terbaru. Lower high kita yang terbaru. Jadi selepas dibuat lower high, dia turun dan break lower low di sini. Ini adalah new lower low kita. Jadi dia retest ataupun retracement dan dia membuat lower high yang terbaru. Dan selepas dia membuat lower high yang terbaru, lower high yang terbaru ini dia pun break. Dia break dan ini adalah new lower low kita. Jadi di sini kalau begini, kalau kita ambil trend line, ini adalah uptrend. Ini adalah trend sedang uptrend. Ini adalah uptrend. Saya perbetulkan trend line saya. Kita ambil 2 point macam biasa. Ini adalah uptrend. Jadi semasa dia naik ini, kita buy saja. Kita buy pada zone entry yang tertentu. Jadi cara marking trend line-nya, kita ambil 2 point, iaitu body pun boleh, open price ataupun close price, dan shadow pun boleh. Jadi ini adalah trend sedang uptrend. Dan bagaimana trend itu mula berubah apabila high low ini telah di break oleh lower low. Jadi tempat untuk kita entry semasa price berlakunya retracement. Jadi di sini adalah trend downtrend. Ini adalah downtrend. Jadi apa yang korang perlu tahu pada ini ialah basic SNR itu teramat penting. Jangan tinggalkan basic, kerana basic adalah sebagai tiang untuk advance ataupun intermediate nanti. Jadi cara marking dia pun sama, asas pergerakan trend. Cara marking dia sama dengan cara marking SNR, iaitu macam saya akan marking di open dan close price. Jadi setakat ini saja perkongsian saya pada hari ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, subscribe dan tekan butang lonceng dapatkan update dari saya. Dan semoga bermanfaat. Assalamualaikum.